Hi guys! Welcome to my vlog! For today, tingnan nyo, pa-cute talagang aking na talaga. Talaga, ang cute talaga. Hayop ka! Talaga. Diyan mo na din puta ka. Hoy, kulot! Isa yung pasaway na kulot ko. Ha? Pasaway na kulot. Yan o, ilingan na naman nindo. Pasawayan na naman. Uli man ang limungkob na yun. Ay, pag-cute na na. Isa naman iso. Ulo ko na naman. Parang effect yan. Hindi pa guys ako nag-surprise. My baby. Makulit yan, makulit. Sinong makulit? Sino makulit? Si It. Ini makulit. Di nila madugo, di nila madugo. Dumadanya lumalamig yung boom. Sumisibak na tenga, di malaman na mag-boom.